Aluukkut, sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Rubinisiornissamut sinnattoq sapaatip akunnerata siuliani ajalusoorluinnaraluartoq neriuutissaqaleqqippoq. Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinisiorfiginiarneqartoq aappaluttoq True North Gems Greenlandip akiliisinnaajunnaarneratigut matuneqartoq piginneqatigiiffiup Leonhard Nilsen Oceana Greenland A/S-ip pisiariniarlugu Namminersorlutik Oqartussanit qinnuteqarpoq. True North Gems Greenland aningaasanik 133 millionit koruunit missaanik amigaateqarluni ataasinngornermi septembarip ulluisa tallimaani akiliisinnaajunnaarpoq. Leonhard Nilsen Oceana Greenland A/S, LNS Greenlandimik naalisarneqartartoq, True North Gems Greenland akiliisinnaajunnaartoq aktiatigut 27 procentimik piginneqatigiiffigisimagaluarpaa. Maannalu tassa Norgemiunit pigineqartup LNS Greenlandip nunatsinni immikkoortortaqarfiata rubinisiorfiginiarneqartup pisiarinissaanut Namminersorlutik Oqartussanit qinnuteqarpoq. Suliamut aningaasaliingaatsiarnikuuvugut. Aningaasaliisussanik utaqqisimavugut aningaasaliisoqarpammi aatsaat suliaq ingerlaqqissinnaammat. Aningaasaliisoqanngilarli. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen attaveqarfigaarput. Nuunu, LNS Greenlandip rubinisiorfik pisiarerusuppaa. Rubinisiornissamita qaqugu aallartissinnaassava? Tassa akiliisinnaajunnaarnermi akisussaasumit oqaatigineqarpoq sapaatit akunneri marluk ingerlasinnaasut una qinnuteqaat Namminersorlutik Oqartussani suliarineqarnera. Tassa LNS Greenland sapaatit akunneri marlunni utaqqisariaqassapput una ilumut aappaluttumi rubinisiorfik pisinnaanerminnik. Nuunu, taava imaappoq suli pigilersimanngilaat? Tassa qinnuteqarput allaffissornikkut ingerlatsinerit maanna ingerlanneqarput, taamaammat suli pigilinngilaat, tamanna aamma suli pigilerneraat suli paasisinnaanngilaat. Rubinisiornissamut akuersissutit True North Gems Greenlandip pisimasaat qanormita ilineqassappat? Tassa uani allaffissornikkut tamakku tamarmik maanna misissorneqarput, tassa qinnuteqaatigivaat licensinik taaneqartartut, tassa akuersissutit taakku qanoq ilillutik LNS Greenlandip tigoqqissinnaaneraat. Tassa True North Gems Greenlandip pigisimasai LNS Greenlandip tigusinnaaneraat qanoq massakkut misissorneqarput, tassa akuersissutit tamarmik LNS-imut ingerlanneqarnissaat massakkut misissorneqaleruttorput. Aa. Qaqugu rubinisiorneq aallartissinnaaneranik oqaaseqartoqarpa? LNS-ip pisortaanerata oqaatigivaa tassa una paasigunikku ilumut rubinisiorfik una aappaluttoq tigunerlugu. Paasigunikku tigussagunikkulu ingerlaannaq rubinisiulernissartik siunnerfigaat. Taava akiliisinnaajunnaarnermi akisussaasup oqaatigivaa una LNS-ip tigunissaanut neriuuteqarluarlutik. Ilaasunik angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit marlunngormat Naalakkersuisunit naammassineqarput. Air Greenland, Disko Line aamma Norland Air angallassisussatut isumaqatigiissuteqarfigineqarlutik. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit januaarip aallaqqaataani 2017-imi atuutilissapput. Isumaqatigiissut ukiumut 123,3 millionit koruuninik naleqarpoq. Pilersaarutaasuniit tassa 121,4 millionit koruuninit 2 millionit koruuningajannik amerlanerulaarlutik. Isumaqatigiissut Air Greenlandimut Disko Linemullu ukiuni sisamani atuuttussaq, Norland Airimut ukiut sisamat affarlu atuutissaaq. Air Greenland, Disko Line kiisalu Norland Air kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigineqartut sumi qanorlu kiffartuussissanersut misissulaariartigit. Siullermik Air Greenland tikeriarutsigu. Avannaani tassa Qaanaami, Upernavimmi Uummannami nunaqarfiinilu qulimiguulinnik sulusalinnillu kiffartuussisassaaq. Air Greenland har jo budt på opgaverne og vundet opgaverne Air Greenland neqerooruteqarsimavoq avannaanilu kiffartuussinissamut ajugaasimalluni. Ullutsinni nalunngereerikkagut suliassarai annertunerusumik allannguuteqartoqanngilaq. Taakkuinnaanngillalli. Aamma Tunumi, tassa Tasiilami Ittoqqortoormiinilu kiffartuussisassaaq. Maluginiarullu Kujataani kiffartuussisassanngimmat. Taavalu Disko Line qiviariarutsigu. Aasakkuinnaq kiffartuussisareerluni aappaagumiit ukioq kaajallallugu kiffartuussisalissaaq. Qeqertarsuullu Tunuaniit, Kitaani Kujataanilu umiarsuarsinnaalissaatit. Meeraaguit utoqqalinersiaqarlutilluunniit taava akikinnerusumik bilitsisisinnaassaatit. Pisariaqavissagaangat Disko Line 10-nik attartorsinnaavoq. Men har jo også behov for, at Imaatigut angalalluni tikinneqarsinnaanngitsut 10-nik tikinneqartassapput. Kiisalu timmisartoqatigiiffik nutaaq Norlan Air tikinnariartigu. Tunumi taakkua kiffartuussissapput. Det er nyt på den måde, at det er første gang, at Norlan Air har en Norlan Air nutaajuvoq. Aatsaavissuarlu kiffartuussinissamut isumaqatigiissummik pissarsilluni. Maannakkut Norlan Air Tunumi iluatsilluartumik timmisartuussisarpoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut Inatsisartuni ilaasortanit qanoq isumaqatigiissutigineqartiginersoq suleqaterput Nuunu Isbosethsen aperiganni ima paasissutissiivoq. Tassa siullermik oqaatigisinnaavara partiinit tamanik akuerineqarmat, tassa una 12-it tungaanut ukiullit taavalu pensionillit akikillisaavigineqarnissaat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiillu tassa aningaasat 1,7 million koruunit saniatigut aamma tunniunneqarlutik. Nuunu, isumaqatigiissutaanngitsut suusimappat? Tassa una assersuutigisinnaavara Disko Line Air Greenlandilu uku imminnut iluamik suleqatigiinnginnamik assersuutigeriarutsigu Qaqortuminngaanniit Nuummukarniaraanni. Tassa Narsarsuarmukaraanni angallammik Narsarsuarmullu apuulluni timmisartoq aallareersimasoq Nuummut. Tassani illit nammineq pisuussutiginngikkaluarlugu kisianni bilitsimik nutaamik pisisariaqassuutit Narsarsuarminngaanniit Nuummut. Tassa taanna illuatungiliuttunik akuerineqanngilaq. Kisianni uani naalakkersuisooqatigiinnit akuerineqarluni. Ukioq nutaaq aallartippat Disko Line A/S Kujataani ilaasunik angallassinermik isumaginnittunngussaaq. Imaatigut silaannakkullu angallassinerit Kujataani ataatsikkut ingerlanneqaleqqissapput, kiffartuussineq eqaannerusoq akikinnerusorlu kujataarmiunut neriorsuutigineqarput. Ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani 10-nik imaattunik angallassinerit ikileriarujussuassapput. Akerlianik angallatinik imaattunik angallassisoqarnerulissalluni. Ukiorpassuarnimi Air Greenlandip Kujataani ilaasunik angallassinermik isumaginnittoreersoq Disko Line A/S ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani angallassisunngussaaq. Air Greenlandiminngaanniit tigusussanngorparput Kujataani angallassineq. Silaannakkut immakkullu angallanneqarnissaq Kujataani periarfissanngoqqissaaq. Helikopterimik attartussuunga Air Greenlandiminngaanniit, taavalu taassuma saniatigut aamma angallaterput ataaseq, immaqa siullermik Avia Ittuk, taavalu Blue Ice Explorer Kujataaniittoq suleqatigalugu angallatinik angallassisassuugut, angallatit angalaarsinnaanngikkaangata taava helikopterimik ingerlaartassuugut. Angalaniarneq pitsaanerusoq akikinnerusorlu Disko Line A/S-imiit kujataamiunut neriorsuutigineqarpoq. Neriuppugut Kujataani angallanneq pitsaasut taavalu aamma innuttaasunut akikinnerusoq ingerlassinnaassallugu. Kujataani illoqarfimmiit illoqarfimmut taavalu nunaqarfinnut helikopterimik angalaniaraanni akisuukasiuvoq. Assersuutigalugu Qaqortumiit Nanortalimmut inersimasoq siumuinnaq kilometerit 100 angalaniaruni 803 koruuninik akiliisariaqarpoq. Qanoq akikinnerulissanersoq Disko Linemiit massakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Oqaatigiuminaakkallarput taakkortaa, kisianni helikopterimik soorunami angallanniaraanni aki allaassooq angallatininngaanniit sanilliullugu. Disko Linellu Kujataani angallassileruni qanoq amerlatigusunik sulisoqarnissaq qanorlu tamakkua aaqqissuunneqassanersut aamma massakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa Air Greenland qanimut suleqatigisussaavarput, aamma oqaloqatigalugit aallartissavarput ulluni qanittuni. Taava takutikkumaarpoq qanorpiaq ingerlaqqissanersugut. Kisianni uani siusippallaalaarpoq erseqqissumik taassuma oqaaseqarfiginissaanut. Ukiortaartinnagulu Disko Linemik ingerlatsisut pilersaarusiorlutik suliassaaleqinavianngillat. Amerlasoorpassuit ulluinnarni atugassagut inissitsiterniartussaavagut piffissaq sivikitsoq atorlugu. Neriuppunga taanna januaarip aallaqqaataani naammaginartumik naammassisinnaassallugu. Air Greenlandillu Kujataani sullissineq tamakkiisoq tigummiunnaarpagu tamanna kinguneqarnerlussaaq. Tassami Air Greenland atorfinnik amerlasuunik atorunnaarsitsissussanngorpoq. Sulisullu 45 eqqugaasussanngortut Air Greenlandip pisortaanera Michael Højgaard ilisimatitsivoq. Kujataani silaannakkut imaatigullu ataatsikkut angallassisoqalertussanngornera Air Greenlandip heliportiinik matusineranik atorfinnillu atorunnaarsitsinernit kinguneqassaaq. Air Greenland Kujataani ilaasunik angallassisuuginnarnissamik aamma neqerooruteqarsimagaluarpoq. Disko Lineli kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigineqarluni. Kujataani heliportini sulisut 14-iusut akornanni qassit soraarsinneqassanersut maanna oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Ullunili tulliuttuni kikkut soraarsitaassanersut imaluunniit atorfinnut allanut nuutsinneqassanersut aalajangerneqassasoq Air Greenlandimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Paasisat kingulliit pillugit suleqaterput Nuunu Isbosethsen aperiganni ima paasissutissiivoq. Air Greenlandiminngaanniit tigussaasutut tassa saqqummiunneqarput Nanortalimmi, Qaqortumi Narsamilu heliportit matuneqarnissaat. Taakku saniatigut allanik tigussaasunik saqqummiussinngillat, tassa kisianni oqaatigineqarpoq Kujataani angallanneq annertuumik eqqorneqassasoq. Maannalu nikorfaqatigaakka Jens Immanuelsen, Kujataani silaannakkut angallanneq eqqugaaqqilerpoq. Pitsaanerpaamik aaqqiisorivisi? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq isumaqatiginninniarneq sinaakkusiit aallaavigalugit Naalakkersuisut piginnaatinneqaramik isumaqatigiissutitut mitsingiisiaat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap amerlanerussuteqartunik tusaatissatut tiguarput. Taamaalilluni Kujataani silaannakkut immakkut angallanneq atuuttuussanngortinneqarluni. Sara Olsvig, ilissi illuatungiliuttuni nukittunerusinnaasimanngilisi? Pissutsit aatsaannguaq nassuiakkatit, Qaqortumiit assersuutigalugu Nuummut angalassagaanni atuuttut, Diskobugtimi Qeqertarsuup Tunuani atuutereerput. Taamaammallu Inuit Ataqatigiinniit apeqquterpassuarnik Naalakkersuisunut ingerlatitsivugut uani suliami. Aammalu naalakkersuisoq siorneqarnissaa piumasarisimallutigu. Tassanilu apeqqutigisaqattaaraluarparput ilisimaneqannginnersoq pissutsit taakkua taamaareersut, aamma Qeqertarsuup Tunuani. Aammalu akuersaaginnarniarneqarnersoq pissutsit taamaareersut qaavatigut suli ajorseriaateqarnissaat. Tassanilu tupingaarput allatut aaqqiisoqarsinnaasimanngimmat. Isumaqarpugut ingerlatseqatigiiffiit assigiinngitsut massakkut marluk atorneqarnissaannut ukioq naallugu. Minnerpaamik ingerlatseqatigiiffiit imminnut ataqatigiissaarinerunissaat piumasarineqartariaqartoq. Tamannalu pillugu suliniuteqarnissamut uagut assagut isaakkaluarpagut. Jens Immanuelsen, uku Air Greenland Disko Linelu suleqatigiinnerunissaat anguneqaqqaarsimasinnaanngila? Aap, tassa siullermik maani isumaqatigiissut taakkununnga pisutsaappilit tunniunneqarpoq. Taamaattumik aamma taakku sulippeqarfiit pisutsaappilit tigusariaqarpaat qanoq ilillutik angallanneq ataqatigiissumik ingerlanissaanut suleqatigiinnissartik. Taannali kaammattuutigineqarsinnaavoq sulippeqarfinni kiffartuussinermi isumaqatigiissumik suliassami tigusaqartunut. Sooq tamanna qulakkeeqqaarnianngilasi? Soorunami Naalakkersuisut isumaqatigiinniarneranni sulippeqarfinni taakkununnga pinngitsaanani inuiaqatigiinni kiffartuunneqarnermi isumaqatigiissut aallaavigalugu angallatsinissaq pitsaanerpaajunissaat qulakkeerniarneqarsimasoq takusinnaavarput aningaasallu sinaakkusiit ilivinni pisimallugit. Tassa una ukiuni tallimani atuuttussaavoq. Qanoq allannguinissamut ilissi aqqutissiuiniarpisi? Inuit Ataqatigiinni erseqqissumik nalunaarpugut partiit naalakkersuisooqatigiit, isumaqarpugut peqatigaluta massakkut aaqqiinissamut nassaarniartariaqartugut. Takusinnaavarput akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq inunnut taama amerlatigisunut taama ajorseriaateqartiginissaat, kiffartuussinissamillu isumaqatigiissutitut taagaluarlutigit akerliatigut kiffartuussiunnaarnermik isumaqatigiissutitut taasariaqaraluarlutik. Taamaammat politikkikkut massakkut issiaqatigiittariaqarpugut, uagullu assagut isaappagut, aamma aningaasanik nassaarnissamut, oqaloqatigiinnissamut, aaqqiinissamut isumaqarpugut piffissanngortoq. Jens Immanuelsen, allannguuteqarsinnaanissaa ilimagisinnaasavarput? Maannakkut partiitsinni isumaqatigiissut aningaasat Inatsisartuni sanaakisiineqartut aallaavigalugit naammatsillugu suliarineqarpoq. Taamaattumik siunissaq ungasinnerusut eqqarsaatigalugu takusinnaavarput inuiaqatigiit iluanni angallannik allanngorterisariaqartigut, soorlu mittarfiit ilaat ilanngullugu eqqarsaatigalugit sukkanerusumik aaqqitsiitsilluta. Kippartiitinnut isumaqatigiissut pitsaanerusut qulakkeerniarlugu. Unami ukiut tallimat atuutussaavoq. Aap, maannakkut isumaqatigiissutaasut Inatsisartut aningaasatigut sanaakisiitsaat aallaavigalugit isumaqatigiinniarnermik aallaaveqarpoq. Taamaattumik immikkut aningaasaliissutaasut 1,7 millioner eqqaassanngikkaanni maannakkut isumaqatigiissut ukiuni tulliuttuni atuuttussaavoq. Soorunami pitsanngorsarneqarsinnaanerani qaqugukkulluunniit oqaloqatigiinnerit pinissaanut uanga aamma piareersimavunga, kisianni sanaakisiitsaat Inatsisartuni aallaavigalugit suliarineqarnera maannakkut naammatsivoq. Qularnanngilaq, oqallinneq suli ingerlasinnaavoq. Jens Immanuelsen, Sara Olsvig, qujanaq apersorsinnaasasi. Allarluinnarmullu. Akerartuunneq, assortuunneq inuttarsiuinerlu. Tassa taakku nunatsinni inuiaqatigiit iluanni politikkikkut oqallinnermi sakkugineqartartut ilaat. Taakkulu qimanniarlugit inuiaqatigiit Inatsisartullu akornanni pitsaanerusumik oqalliseriaaseqalernissaq siunertaralugu Inatsisartut Siulittaasoqarfiat Ilulissani isummersoqatigiissitseqqammerpoq alloriarneq tullermik qulequtserlugu. Isumasioqatigiinnermi inuit 55-it peqataapput, aaqqissuussarlu 1,5 millionit koruuninik Inatsisartuniit akilerneqarsimavoq. Oqalliseriaaseq torernerusoq ujartorneqarnissaa pisariaqalersimasoq oqalliseqataasoq isumaqarpoq. Politikkikkut massakkut imaalinnikuugami soorlu milluunneq, marallummi milluunnertut isikkoqalernikuuvoq, taavalu avissaartuussutissagut, soorlu avissaartuussutissagut taakku qaninnerullugit ataatsimoorussutigisinnaasaggulli soorlu ujartorpallaarnagit. Pissutigalugu qanoq illit qalipaateqarpit, qanoq suna soorlu taamaakkatta ila. Uanili kisianni killeqarfiit akimorlugit qanoq issuseq tamaat uani akueralugu inissisimagatta massakkut pisariaqalertissimavarput inissaqartitsilluta, tamaasa inissaqartillugit milluutinngigaluarluta tilluutinngigaluarluta. Oqallinneq taanna. Oqallittariaaseq pillugu Inatsisartuni siulittaasoq aammalu alloriarneq tullermi aaqqissueqataasoq Lars Emil Johansen pulaartoqarput. Oqallittariaatsillu sakkortusiartornerata takussutissaanik assersuuteqarsinnaanersoq aperiganni imaakkivoq. Isumaqarpunga soorunami ajortumik nassaarniaraanni ajortumik nassaartoqarsinnaavoq. Kisianni oqallinneq pitsaasumik annertoorujussuaq ingerlanneqarpoq aamma. Soorlu taanna alloriarneq tulleq ataatsimeersuarneq tassani oqallinneq tunngavilersuiffiusoq oqaluuserisat ilisimaaralugit aammalu ataatsimooqatigiiffeqarluni. Immikkoortitaarnikuugatta kattuffinnut, peqatigiiffinnut, partiinut, taakkulu tunngaviginnavillugit suna tamaat oqallisigalugu. Apeqquteqartariaqarpoq isumaga malillugu soorlu namminersulernissaq. Nunatta aningaasarsiornikkut imminut pilersulernissaa ataatsimoorulllugu inuiattut kalaallisut imaanngitsoq immikkuugalutsitaarsimasut oqaluuserinissaa. Qanormi ataatsimoorutissavavut? Tassa isumaqatigiikkutta ila nunarput ataatsimoorfigisinnaasatsinnik aaqqissuussinnaalerutsigu. Maannakkut aggulussimavarput aamma inuiaat allat peqataatikkumallugit immitsinnut immaqa tunulliulluta. Kalaallisut ingerlassinnaalerutsigu, kalaallisut soqutigisagut ataatsimoorluta inuiattut soqutigisagut tunngavisinnerulinaalissagut. Kisianni soorunami ilaqartua. Tassa kalaallisut? Tassa suna tamaat kalaallisut ingerlatilersinnaasugaluarutsigu nunatsinni ingerlatsinni tamaat. Imaanngitsoq nutserisaqattaarluta imaluunniit ingerlatat ilaa qallunaatuinnangajak ingerlasut. Aningaasarsiorneq, ilinniartitaaneq, atuartitaaneq, kultureqarneq, suna tamaat kalaallisut aaqqissuussinnaalerluta taakku inuiattut kalaallisut katersuuffissaqarnerulissaagut. Isumaqarpunga taanna oqaatigineqartoq, oqallinnermi peqataasut malugisartakkakka soorlu nittartakkanik assigiinngitsunik oqallinnerit, imaluunniit aviisip nittartagartaani, imaluunniit Facebookimi assigisaanilu oqallinnerit ilaqartarput inuit ataasiakkaat immaqa amerlavallaanngitsut sakkortuuliornermik ileqqullit. Aa, taakkumi sakkortuuliornermik ileqqullit soorlu oqallinnermi Iluarsissappata qanoq iliortariaqarpa? Kisianni tassami. Naluara tamarmik iluarsinnaanersut ilaqartuaannassaaq qularnanngitsumik taamatut pissusilinnik. Kisianni aamma isumaqarpunga mianersortariaqartoq oqassalluta tassa oqallinneq tamarmi taamaappoq. Ilarparparparpassuit. Soorlu maannakkut oqallinneq aatsaannguaq eqqaasara. Ilulissani pisoq. Taanna torersumik tunngavilersulluakkamik ingerlavoq. Aamma maluginiartarpara. Qanormi iliorassi torersumik ingerlava? Tassa paasimasallit oqalugiartikkatsigit. Oqalugiarput perorsaanermut paasimasallit, atuartaanermut paasimasallit, kulturimut paasimasallit, aningaasarsiornermut paasimasallit, suliffeqarfinni siulersuinermut paasimasaqassuseq. Paaseqatigiinnermut qaninnerusumik pilersitsisarpoq. Oqalugiuserisat paasisimagaanni taava marlunnik milluinnissaq pisariaqanngilaq. Aap. Matoqqasumik parnaarussivissap ammarnissaa qanilliallappoq. Persuarsiutaasumik sisamanngormat nappaanersiorneqarmat alaatsinaaffigaarput. Matoqqasumik parnaarussivissap ammarnissaa qanilliallappoq. Persuarsiortumik nappaanersiorput. Så er der rejsegilde. Pisarnertullu. Goddag og velkommen alle sammen til rejsegilde for den nye anstalt. Oqalugiartoqarluni. Det er dejligt at se så rigtig mange, I er kommet. Vi skulle have været som annonceret over i portbygningen på første. Hurra! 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 Tak for ordet. Pølsinik, sodavandinik immiaaqqanik viininillu sassaallertoqarpoq. Parnaarussivissaq 8389 kvadratmeterisut annertussuseqartoq isikkunikkiartuaarpoq. Parnaarussivissamillu sanasut aasakkut ukiukkullu sila qanorikkaluaraangalluunniit sulisarsimapput. Parnaarussivissallu sananera allaaneruvoq. Sulianerujuugut. Nalinginnaasuunnginnami aamma uku saviminertai. Sulianerujuugut. Nuann. Taama projekti allaanerusaarnermut soorlu betoniinnangajassuaq qammaffigissagaanni aamma. Nuann. Nalinginnaasumik sanaartortakkatsinnik inissianik allaanerunera malunnarpoq. Unamminartortaqalaarpoq kisianni suliaralugit imaattoq. Ilinniutissaqarfigalugillu pigatsigit nuanneqaaq. Ukua ineerarpassuuneri taavalu uku ataatsikkut kuisassat trekantit, kerner taamatut taasagut. Taakkua aallaqqaammut misilittagaqarfiginikuunagu ilitsersuunneqarluta pilluta ilikkariartupallalertorpugut qujanartumik. Ajunngilara suliaqarnaqaaq allanngortuullu suliaqarnaqaaq. Taamaalillutik nappaanersioreeramik naammassinissaanut ulapputeqqissinnaanngorput. Kalaaliungaarami aallartoqalerpat nassartitsilluni. Kalaaliungaarami inunngorfinni ukiua torraginerpaal. Kalaaliungaarami atteniliinissaanut utaqqeruloorl. Illit sapaatip-akunnera una Facebookerninni maluginiarlugillu illaatiigisimassaginnarsivatit. Facebookimi qupperneq kalaaliungaarami ullup ataatsip ingerlanerani 3000-it tungaanut likerneqarsimavoq. Soorliuna inuit nuannareqqakkaat. Kalaaliungaarami Qanoruumiit paasiniarparput. Nuuk Centerimi inuit naapitagut oqarfigigaanni kalaaliungaaravit qanoq nangissagaluarpiuk oqaasissaaleqinngillat. Kalaaliungaarama akutaagaluaqaluni kalaaliuvunga. Kalaaliungaarami kalaaliminertortarpunga. Kalaaliungaarami qapaasoq. Usna. Kalaaliungaarami oqaloqatigaakkit. Kalaaliungaarami illarujussuartariaqarluni. Kalaaliungaarami aallartoqalerneq nassartitsillugu. Nuanneqaaq, torraqaaq, naatsukullak, paasinakullak. Soorliuna inuit taama nuannaritigigaat. Quiagillattaallugu qatsutilaartarlugulu. Ingerlanneqarpasinnermi massakkut Facebookimi. Imminut takinartarnermik aamma. Ilisarnarrattarpoq soorlu kalaaliulluni pissusilersuutigisut assigiinngitsut. Takullattaalerpara aatsaat alutoraara, nuannaraara. Tassa ila sunaluunniit nuannersunngorlugu oqaatigineqarsinnaasoq isumaqarpunga aamma nuannersumik tigusariaqartoq. Kikkut qupperniliorsimanerini aaqqissuisoqarfimmiit paasivarput, kikkuunertilli isortuukkusuppaat, taamaattoq Qanoruumut nassuiarpaat aalakoorluni isumassarsiarisimallugit. Isumaga aveqqaavoq, nuannerluni aamma kisianni ingasangajappoq. Illaatigivarput ullaap tungaanut nerilluta imaat. Kalaaliungaarami Hemmelig Nuumminngaanniit uuperluni. Qitutingajavit tukasiulluta. Soorlu arlaannik kiserliikuulluni atorujoorluni illarnalaarsinnaasut. Aamma ila quiagilarpakka soorlu ila ataaseq takuara kalaaliungaarami radiut nipittorlugu fjernsyni pigillugu. Ila aamma taanna ilisarisavut quiagisaratsigit. Kalaaliugaluaraannili imaluunniit allamiuugaluaraanni ataaseq naalagaajuartussaavoq, tassa nalunaaqutaq. Kalaaliungaarami piffissaruppunga. Tamakkuupput sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassiissutigisimasatta ilai, ajunnginniarisi.